Jehovah di bagasa Jesus. Las rohanami rabdohotakan na tua-tua nami lansia di son. Sa torus doha porsyon na marsigatuk tuho di patuluhon na sida. Hidupan na say masihol na sida dia kaparpunguan na songonon. Marhiti acara bonang taon sa darion makamulatehon. Dengan basam na sa lilingon dingulu nami dingulu na sida dohotak kapoparan na. Laos manatap tujulo marpakirimon. Hodo debata na madongani mangurupi nang makamonakon ngulu nami secara khusus na sida. Saliling dia korpe hosa hangguluani. Tongasi maroham pakulingi mahami marhite hatam. Di bagasan Kristus Yesus. Amen. Horas manihita. Hatani debata nagabi ujahan ni parsaurata di bagasan bonataut tasadarion hujaha madihita sian pesalmen 120 sada. Dienet temau dihita sian ayat walu alai hujaha ma nasa pasalor dihita ala naholan walu ayat do. Asaboy sikop gabi bohalod dihita madalanya kapardalanan dinguluta muse. Pesalmen 120 sada ayat sada sah rodi ayat walu. Songonom madidok. Edde hananakok. Sai mangaranapi do mataku dopak akaduluk. Sia dia do ulaning roh pangurupiot tuau. Sia Jehovah si topalangit do hotanoon sabing roh pangurupion yanggo tuau. Daktagamon loason na tersulat di pakmu. Daktagamon nok mata ni si jagaho. Ida madang ulo nok mata jaladang ulo mudum yanggo si jaga Israel. Jehovah do si jagaho. Jehovah do parlinggo mammu di labung ni tangammu siamun. Daktagamon do iton ni matanyari huarian manang bulape bornginai. Sai jagaon di Jehovah doho sian nasa parmaraan. Sai jagaon na do todim. Sai jagaon di Jehovah doho lau ruar dohot lau bongot. Olat nion rodi saliling nililing na. Amen. Ni masahat na. Dako to husukum mazohi tanuaing. Siya dia day madepositon. Narombe. Mga rogo pe sipa-sipanam. Ajuzuri do na do. Arong ko pa sa tingay ate. Ito. Dao ka sa tarimang iso ito na do. Nang ito. Buado. Nasa lilingo di ulawo do asuransi. Dang adong naman asuransi to. Alay sang ado. Saya adong ko dang ito. Adong do jaminan hari tua kan ito. Nang napiga mahita rupani akan na perkarejo ya sangat memikiri. Olah saya do si pikira sebetulnya di ulazolma nama asuransi dibayar deposito na adong jaminan hari tua unang apala mangido-ido atau geleki haduan. Tanga dong nasalah sebetulnya sih. Alana manang naboha ikum menesemeno dongulu laho madalanya karya hari niba songo dia perdalanan di nguluon. Imajo saya ada napa dua hol. Atar 3 tahun nai mah hoy roham mangulu. Daw pangido ambo maso. Daw masa realistis jo ita jauti. Atar 3 tahun nai mah. Boy. Pasarang alai manang ba pangido amu kalau mau ni roy di batana saud. Atar 3 tahun nai ba mah. Baik ko realistis dotong. Mulai pangido ho 30 tahun nai neng marhua ho. Ah, itu. Nanang dohonokku, bolo tabereng perdalanan ningolu itap ni 70 tahun. Berarti berbatas do. Itu benar warani nak kimanukun atar 3 tahun naik. Di batasan-batasan nih. Alani sudah do hitara barani madok. Tokinai nama ratuhan. Itu benar nak kini pistel tai pai ngoton. Dopak padangina ma anggo nahubereng dak tunasing be
Alani molo ngabo hita mga ruji-ruji di sinuay. Suku-suku kuna barpudi. Atong aman ay pinangasami bagasan gulwa. Jaminan hari tua daftar pangasahon. Deposito pe daftar pangasahon. Asuransi pe daftar pangasahon. Alay na pasti sudah nama karyari. Lau ipang idohoy nak 30 tahun naik, ilihat 30 tahun naik, satok kidoi anggo di Tuhani. Di Portibio de hiran agajang. Saunari berek kamu nama. Mulai dicoba hitam merek tubuh di nuaing, dilihat manuaing umur 70. Buhay berek kamu hira sebonus dong. Hira natuari do gugut dai. Hira natuari do naktipi hitam nama jalo gaji tiap bulan. Alay saunari mangilim mama. Ay kan itu. Si patamang madok hatap itu dak dana ngani atap ba. Ay kan itu naik. Sehira nagabi iba mula mabuat roha. Ini realitas. Apalagi baru manurukin dah. Manang memang alay masih buat sahih na do sudah. Itu nang dono tarang itu. Alay ima pangaruji-ruji ini dalam segala hal. Nama lo nama hitam menghibur diri tapi ubah na satu tikyo. Oma tu siya kajol mau. Tole mak. Ay bereng mada. Molosanga dia toko investasi anak mi. Tole maba. Pinasekolahon mada danakon. Ang gia ano nadok si pararo na giotikin na. Ternyata dang isi. Hodo pa sekolahon anak mi. Alay yang goda na pota parumay mi do. Terima jadi ya Bapak. Dia terima jadi. So na udah nak kini ni gabe hira na mabuat roha tu si. Hape hodo pada dehon. Siani manang dohonon dang adong jaminan manangahang go di Portibio. Laos bereng ni labung mi. So tu pos roha mameri. Dang adong siandal honoton. Ay sudah do mabain kita boy gabe kecewa. Sudah do boy Portibio mabay kita gabe madele. Danga dong na boy pangasahonot tong manangaha. Huroha parpesal menope hira di situasi na sokonido. Di etong ibana bawaan na niulan ibana ibaga sa Portibion boy do imarisuak sebing. Hape naong didapot ni bana itu hanya sementara. Laos tu ngadok pe tiyo ponuain ingo ma pikiriham matui selenom boy. Ido. Bahima, ay ngartong ribut to repot to iba ni. Pangiduam mo do ikot to San Diego. Alay lo mo ni rohani na mangulo do. Pangiduam mo do tubo na pasugit. Alayang ko na mangulo mandok daksanga. Daksangay. Selain berpasrah diri, selain mangasahod dewata, dangadong bigugo nasing. Bereng majoy tiki ngiluk daging mijeb. Ay roso ho ba so nangiluk dagi kuniko nimmo arong kunaro si patana so tardok mo na mamanangaha idela ni homa so ni ijururi homa ay mabiarhuan non dikecewakan mabiarhuan non ditolak na ni dok mi jika biusung nga ni dok ma laos nielusa sendiri ina masahik munuaeng hamu manukun hamu mangalusi hamu madok nasi nabawa magwari hima ngay si bingoluon atong dia naman mabesehat Roma hata ni parpesal menon hanya Tuhan saja pertolongan hidup saya. Tidak ada yang lain. Natarajumi do sonani do ni si Job dakubua manangaha jaladang buanokku manangaha haporsiaon do madohi alanisa leleng hot halak di haporsiaon na di hatutuana di sido ibana dang boy diseret oleh kekecewaan apapun. Sonare mulak kita tare toko be nama beko kecewa ibaga sanggulo daun be haci do beroham mabeko nama beko kecewa sebetulnya daun be ay ngasomal ho dikecewakan harus na neko kebal
Dakatsi beroham sebetulnya benoni hata-hata di solma. Ainunga dilatih kita tuh sih. Dakatsi beroham sebetulnya memikiri ahanan di dok mihala ibaga seperti bio. Ido banda saya udok di jamitaku. Unak pola saya marsak ko bainon ni mana ngah hape taho naso boy pai baruammu. Alai arsakom ma boy robomu hape dan boy terrobaho. Ngaudok nak kiningan. Sudah no manoson. Boha om metong-etong ommu. Hona susah. Alai tu magom mau mula tu diriku Tuhan. Ajari mau majalo nama so. Odo resep sehat asal nang naik kolesterol mi. Odo persoalan na. Ay ber kamu nama apalagi nok kona gula. Ngayat tamangan tong naik gule. Ngasa ijaga si pangano dang buya lang mo kacak-kacangin na asa murah pe naik to. Dak sadar hita ison nama persoalan na. Siapa yang tidak bisa menenangkan dirinya di tengah-tengah hidupnya sekarang, ya memang dia akan sakit sendiri. Neng dohono ku amang, hobar tu pengalaman mi, hona mamabesahi. Dan hala be. Puasa lo asom. Ngai boto ho mulai da anak mi do arsak. Alai puasa dukum matua ho lo asan mo be arsakan ni ho. Sagaru ho pa gudang-gudang kon tong yar saki ho. Apalagi man nasono pinagudang mi. Abe, napa dua hon? Nga songoni pengalamanmu madalani portibion sampai 70 tahun. Nga gudang ka pembelajaran hidup nama beko gabi sipata madili na salilingon. Buasa di masa tua mon berengom mu be. Atok songo parpesal menomma. Saya mengaranapi do mataku dopak aka dulu. Biar kamu nama oda tabu amazona logina molo mengaranapi dopak dulu berarti bana rosya toro dari lembah sian toruon tuson de bana ro alaboha dia tong gimana ison do pangurupion ison dah adong be imangoluton jadi sanod do hitaro sian nahat siton sian nama beko marsakon, sian nama beko susahon, sian na buhay mabeko madili bagasang nguluon, sian ido hitaro, dugi Roma hitato so. Ido banna teologi ibadah, madok, halak narotu bagas joron ni debata, doson nama nak koi dulu dui. Asa roy bana madapotot debata, tu dolok habadiaun di debatai. Zala memang sian mitologi duniawi pe hira dulu go pangalapa pasu-pasu. Ido na lao jol mangarom mano baso bau pe dulu go lao. Do oputan na berjului. Lao matu busuk bi do tu dia. Hape lang marhagugo. Alay na marhagugo si tutu holan dulu ide batado. Atong nang dohonon na parjolo sadari dunia ini adalah dunia yang penuh dengan kekecewaan. Dunia ini adalah dunia yang penuh dengan masalah. Dunia ini adalah dunia yang penuh dengan keribetan dalam segala hal. Alani unang lowat sobe terjerembab di si. Alai tatak ma. Dopak dolok habadiaun di debatai. Sianidoro pangurupion tuho. Dangadong na asing. Yohanes 14 ayat 27 mengatakan damai sejahteraku kutinggalkan bagimu dan apa yang kuberikan tidak akan bisa diberikan oleh dunia ini. Dada boma angko sorodo ho majaloi sedia ro damai sejahterai. Alani lau pasonak ko roham om mahalubian ni halak nau roma dapoton tu debata didolok habadiau nai dilema di mana damai sejahtera yang sesungguhnya. Abe, atau jalomu damai sejahtera nai, jalomu apa urupion nai, sonari roba fokus. Unang bereng bengolum siang nahat siti. Alai bereng masian, debata. Unang bebereng goluon sian namang arsaki ko. Alai bereng masian dame ni, debata. Tahu mah? Itu pernah udah nak kena huzu mengaruji-ruji.
satokin nai nama tabamu bidosam unang be anggo si polisi terus dui kereju soali si pakeon ni si polisi iba na mamabotoi alay do ma Tuhan dangulu biau lujan di Portibion jala dangulu biau arsahan di Portibion hubatulus nama lakakku tu padangi dan maneng dohonokku berpasrah alay menata diri do ido banda sabutulna dihatuaon nasongonon asa terus bersinar songonet demunai nakinian ikos songot di porlak mido au Tuhan buai porlak ngai marurat marperbue jalan menghasilkan yang terbaik menjadi berkat ngabe atong molo songoni dohonokku mah molo ngajumpa ko dohot debata di haporsei ho pajagayon di debatai bagasan ngulupe ikut jaminom mah menjadi pasu-pasu ido banda di sada sisi saya terjalorohak kudo molo dang apala sudah na tua-tua majalo istilah lansia ai istilah lansion kan termape mati no saya hiran nekebis nama HP semangat membara do biba au bangay au do di jamitaku di tiki di dia do ita marbonatao do nang manang pas kahitan nadi di Jati Sampurna usia jangan pernah hitung usiamu soal angka-angka tapi hitung hidupmu menjadi usia yang benar-benar menjadi berkat. Mulai beto kod 70 habis nama. 20 habis nama. HP mereka muna usia 80 90 tahun pun juga banyak orang yang menjadi berkat. Pas apan lemom. Kan kita udah mapain. Soal nasi dulu bama nong metua. Udah mape ko susah. Sude bama nong metua. Lah metua sude. Alani unang dok. Faktor una maina. Wah salah boy. Ai hita kan naso menata diri. Ai pangalang pe toktong pe pangalang na posoi. Ido. Hagio mu pe tonggo pe songoni. Ido man na huro nakinian. Wah sa dia nai huro de posetomi. Nek tu dia huro benongmi. Dan naik pasudom unang dohonokku, unang marsiga tuktusiho, unang etong-etongi. Ala etong masa liling dipakai hoa Tuhan di bagasan ngulun, ipalotso mangulu, manang daw HP nguluku iko gabi paso-paso. Nakiritang yang ipad ditapalti luar biasa deh. Atik pesahalak na nasida may jem. Paingot na sida na idongani hodo. Ay na menghitung kesendirian, menghitung kesedihan. Ido mabak kita, gak bidang berbuat apa-apa. Ido benar diau, mau lebaran itu pehamu terus rosok konon, masih kalau tuh di debata, soal haporsial deh, tak soalon. Anggo soalon paretongan dong, ayah habe orang dah binua bisa dong. Anggo jamita do YouTube nangarulangan nuain. Alai pajumpang dohot dongan, pajumpang dohot debata, deh dogo. Darong nasing, alani bohado hitam mamerek tu si. Yakini mah son nani do ni perpesal menon dan tagamon luason na tarsulat di pakmu. Ini kan penjagaan yang luar biasa. Portibion penuh dengan jebakan. Portibion godang ancaman. Berkamu nama, dang homa be masalah, Portibion be masalah. Lihat. Itu benar ahli sosiologi madok. Dunia ini apapun kita lakukan, tapi dunia ini kita juga tidak bisa larang untuk melakukan apa yang bisa dia lakukan. Boy pasota gempa, roh. Naneng dohono ku gudang na subuh tak desain. Tajaga pedao, alai molo hujamin debatado nama jaga yau naso tarsulat di tau benon. Nah, saya yakini tidak ada ancaman apapun yang ada di dunia ini yang membuat saya bergeser dari Tuhan. Mereka mau membeges nih haporsion nih. Dia itu gimana bahwa Tuhan yang menjaga dia itu adalah Tuhan yang tidak pernah tidur.
Baik kamu maju. Atara ma huro hibana. Hitau benda barani Tuhan debataman soni. Jangan dong. Sohoran alani asli rohani. Saya memelihara engkau seperti biji mata. Itu kan pernyataan iman yang luar biasa. Jalan debatan nama miaro ngulum nasale lengon lobi siani imana muse ma miaro ho sah rodi seliling. Alani dak pola persoalan bebiga tahun nai. Lau sogo pe radima iko gawe pasu-pasu. Lau silia pe 1 tahun nai, ilia 20 tahun nai dohonok kuma gabe pasu-pasu manguluku di bagasan guluan. Alani bo ado bae nota mangaruzi-ruzi i. Molo adong jaminan penyertaan siap Tuhan saliling ngililing apa dongan yoni atong dia umah boy do bae nokku nguluku ngulu na berdampak. Sanguru sudut pandakku do. Molo ropa dong iportibion madokon. Jangan lihat orang dari kulitnya. Tapi soal isi dan kualitas. Ay gudang garam. Dang garam di sini. Sigaret do. Kan itu. Sutungi lulu ho alay do ko gudang garam lidu yo garam di sini. Tunggu sigaret bagai sini. Dia apa soal nih? Mamereng diriku ini bukan soal luar, tapi soal jati diri. Mamerek kalap ya soal ini mah, tole mah. Unang bohina na murhingi bereng, unang bohina na sosaki bereng. Alay bereng mah, adong do hal na membangun di sini. Nang donok ko tu hita kamang do inang, ina makun siningolo ni na tua-tua, lampositi mamereng gulwo. Ay hala na jinagani debata daksanga be mamereng akan naroa. Daksanga be mamikiri akan negatif. Alay say berengon di na manguluon songon pasu-pasu, songon nakadenggan basa, songon nakahaulion ni. Ngulu ni hala na porosia di bagasan nguluna. Anggoino jamina diau ala nido pertambahan usia harus membuat saya semakin matang dalam segala hal. Abe, unang adong itu murah-murah berdedit to. Abe, ay si patadang isa dari amuroi. Itu. Au dak kubo dah. Pergumulan do dia o perpudiono nala dengan karena percakapan dengan seorang lansia dan membenon. 5 anak enggak. Alai si patadang isa dari bahwa dia sudah melihat 5 anaknya ini dari sudut kebutuhannya. Saya datang anak konon jenderal na singai biasa-biasa lau saha pe tahone do ni anak jenderal ina mana tikos lau sebuah pe tikos ni anak nganasi dianggap mamena biasa-biasa diberengi bana nguluna hobar tu kebutuhan da do tu anaknya tak kacik roham na tinubuhom doi. Mah, mudar budoi. Lalu kenapa harus melihat itu dari sisi kebutuhan? Puasa nang merengong musia kolongi roh. Hai sarupa do. Sugari merdiket Tuhan ini. Sudah dong boy tahu boy tolak benang obat do manangah kami. Hale mereka mu nama. Nai lihat do matani hari nai. Tu halak partikor. Jadi dilihat do matani hari nai. Tu halak perdosa. Neng donokku. Toy mabatay paluasi mah tuan nami. So tung nok terjebak gohon wae ngisi. La ido mampe ko susah. Namangi udah. Saya unang biadong na berpikiran na negatif biniatu kita. Au seulo do madok tu diriku sonon. Saya dapat madok konaura. Lausina ma parsusani. So tung lausi tangi Tuhani nion nasa sawati ko ido ban na moloro hatan dewata madoko tung naso tersulat dito saya tidak hanya berpikir ini soal fisik alai soal kata-kata soal etika soal pangalaho be dang boy me kon na dua-dua kon urang binan na tersulat di be
Ikon mana nama? Ikon lamatang nama. Ada kaci rohamu. Teh lebih tua biar lah subuh gedui dia. Ada kaci. Tangan benau mati siani. Seudok matu diriku. Kebetulan makataya nak kidosa ada proses ni hagaibi. Seunang mamasa tu hagaibi na sorok bain. Kodok, iko barani do hita. Ketika kita tahu itu bahwa itu sudah salah, jangan dimulai. Naulur menonjol keinginan, hagiuk ni roha, ini mampai sudi. Alani jaga biak keinginan, mangulu mau bartu kebutuhanmu. Ino sa nyaman na mangulu na sonak tersulat di. Jadi ko jaminan di ngulu deh. Tapi orang mah, wah, ini ada gumurang di hita. Keinginan do mana kebutuhan. Keinginan odo naik songonon nian, sederhana homma. Tuhan, pakai mau hobar tu sakka. Benda udah kubo tu dah. Pagkateo tulan siya dotongon. Ay itong pakai betul. Talulu jo sipatum no baga jo ningon. Ay itu dia di. Oku pakai 100% naira ngabuhi diyon. Boy do hirana sandai. Alay hulo. Isi na may na mga tapi sudi. Masay be. Naunik mati be. Itu ba na udah kuwo to ba selas doro aku mulubuy ambulansya. Kuberek sa tokin madelen itu sa ama sehat na itahay na roh aku. So kitu tahun nama saya natuimir kiro na tari. Inggris do. Inggris. Beko kamu ba roh mo. Tiki poso du heli du ba na tu si. Ale du kulan siya na tulu heli. Ay kakasihaton dui. Ebre kamu mah. Inilah cara Tuhan menjaga. Angkau tangi aku Tuhan mubah. Toh emang unang dok ngangilu dugul-dugul. Molobui do pe nikmati ho. Hatabul pasu-pasu di dewata. Dela ni mah. Alai do nasihat tong tol madiau dan tolak mang tu dia lau minimal tu pesta. Ai du kolam tu ibana lam ringkas lau tu pesta. Ayaw mo solma ipar pesta sehat. Tak mo mang nabuhay lape ipesta, utabo do siya lape nasi. Ay kamu na bada? Ay maban lamlo ja pikiran mo na kan naso tersalur no. Ujung nga mo ramalupa. Ala ni sutong irap ko mo dengan ni, tole ma torus ma. Ay lamposo ha mo na lan marsaur sama-sama lan siya sa hono. Adong mapertiga-tiga. Marumur ibana 75 tahun, marwarung. Jadi marpungu mado kageleng nga. Apa dengar do. Ay pasal wasong mo binatuto marwarung niku. Ay tole mamak sunarok paguwan di kau derugi bane. Coba sa losong mo. Tahu nga mang minimal adok pikiran na mardalan makatay do dongan na asa sehat ibana. Tema. Jauh nang dono kudak tolop soni, pahupumi majaga-jaga. Lam sehat do bang ni do. Hibur ma. Ido halak na makilala pangurupion ni debata. Sutungir pamu dapat tuan do si jagawin na lasohopo terus. Lasoni partosnan do tuan na miya siro amin no. Ikon lam sehat do so. Ibagasan buluan. Tadala ni tahun 2024. Nah dong, pemeliharaan Tuhan adalah pemeliharaan yang terjamin. Alani malodo halak na nimpiaro ni debata mamiyakon guluna disudia keperdalan ni guluna. Fokus maho tu debata si urupi hoy. Una fokus so tuah ka persoalan na niya dupambi. Saya ingin hidup 1000 tahun lagi. Alai bagasa kesehatan ma. Tuhan memberkati mertang yang mahita. Jauh bari bagasa Yesus moliate Tuhan. Hodo debata namat dongani mangurupi. Kami manoktong di bagasan guluon sahat rodi saliling dililingna. Ido jaminan ni gulu nami. Dangadong manangaha naboy menjamin gulu nami. Sohola pangurupiyong. Atong marsigat tuktuho mahami. Sudia kana tua-tua nami di son. Mauliate ma dia kaumur na gajang na pinasaha mo. Pangiduan nami lianom mo do pe hasehato gajang ni umur tu nasida.
ala huboto kami hodo debata na mengurupi nasida. Mereka hanya menjaminkan hidup mereka hanya kepada Tuhan. Jalaido hadirion nami somon hal na porosea. Kubaino nami do garansi di gulu nami debata jahuba di bagasan Yesus Kristus sih. Di sido dapat nami sonang ni roha, di sido dapat nami demat ni roha. Portibion go arsak don. Mabain hami keciwa. Alai muluho na madongani hami, margugo mahami di si. Alani dang keciwa be hami, dang keciwa be na tuwa na mabain ni manangaha. Alanong hot na sida, marsihokot tulabung. Asimaroham pargugui, parsahalay, pasu-pasu ma. Molo tu nga dong dihangalutod, di pamatang na alania kasahit. Homa si daw niya kasahit ni nasida. Dongani urupi nasida, toktong makamunakon mulu dohot parukilon na. 2024 pe, gabe tau pasu-pasu ma. Dihami, jalan na tua-tua nami ope, kok pasu-pasu ma di bagasan guluna. Mangasahon Kristus Yesus. Amen.